apa nggak usah, udah kayaknya. Nggak kelihatan biar ntar kalau dari bawah tuh juga katanya diinjek nih. Lagi marahnya mari. Ntar ya mas. Bukan kayak tadi marahnya Ibu ini marah-marah guys. Katanya nggak mau di video. dia buang muka terus tuh ya. Dia buang muka terus dia. dia bilang katanya. Iya, mana nih? Maju.